a let dan, a neu dan zong kikim, a saih kikim lel in cin. Tua lai panin a kipankhia hi in ah, tu dong ciang leitung bupin zang hi. Tun zong kei bang khat zang leng hoih ka sak in ah, pate ni zang khin, nute ni zang khin, pasalte ni cih khawng zang lai leng hoih ding hi. Pasalte ni, pasalte i cih takteh a pasal khempeuh loin zi nei khinsa pa, pasalte ni cih khat bang zang phial leng zong hoih sa ing in. Ahi zongin ah tua pen kei ngaihsutna hi in ah. Nambat khatna, Lai Siangtho mun khat sim photphot dih ni guai. Efet a lian 6 a neu 1 panin ah 4 ciang na en dih vo. Efet a lian 6 a neu 1 panin 4 ciang. Tanute tapate aw, Topa deih bangin na nute na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam na cih uh leh hih gamtatna thuman ahi hi. Nangmah in leitungah nuamsa in leitungah na nuntakna a sau nadingin na nu le na pa na zahtak in, ci-in thuciamna tawh kipawl a masa bel thukham ahi hi. Thukham lakah zong a masa pen hi ci. Pate aw, na tate uh, na tanu na tate uh heh nading bawl kei un. Pasian deihna tawh kituakin ta in hilhin vak un. Pate in ah tate, tanu tapate pen vak ding tavuan hong pia in ah, tanu tapate nu le pate i thuman ding hong pia hi. Leitungah nu le pa thu manga na hih leh khansau cih ciangin ah sihsia guahsiate nong nawk kha lo dinga, na khansau ding cih takteh na kum bek a sau veva dih lo in ah hau ding, nuamsa ding, cidam ding cihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih teng a kituaikhawm in ah khansauna sungah, khansauna a kicih teh khat bek sauvei dam cihna hi lo in ah pil ding, cim ding, nuamsa ding, sum le pai neih, neih le lam a zong na khempeuh kicing ding cihna hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Tua khit takteh pasal a kici pen khaici hi cih gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Papite in tha ngah pah dih hi hang ei. Khaici a kici pen nupite hi loin, numeite hi loin, pasalte tung pan hong pai khaici hi. A kituh khaici tuni-in khang tampi tak a om hangin pasal om kei leh numei huak in ah bang khat thei lo a, ahi zongin Adam hong kipiangsak masa kha ahih manin, numei kipiangsak kha masa lo ahih manin, Adam khaici hangin tunin leitungah na khempeuh hong piang hi cin. Eva i hangin ah leitungah gimna tuak hi cih bang Lai Siangtho sung om ngei lo hi. Guaita, Adam hangin leitungah mawhna piang hi kici ahih manin, Adam pen numei hi loin pasal ahih manin, pasalte pen leitungah nang pen khaici hoih pen hi teh cih tunin a gen masa nuam hi hang ei. Halleluiah. Eite pen khaici hoih hi hang. Pasalte pen khaici hi. A kituh khaici bang hi leh miuset mah tawh dinga, khai a kituhsuk dinga piangte hi hang ci-in ah a gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih Lai Siangtho takah Samuel masa a lian 2 a neu 30 pan 33 ah i etsuk takteh siampi Eli mu hi hang. Pa i cih hang maw guai. Siampi Eli in ah Pasian in Lai Siangtho sungah siampi kician mahmah om a, Aaron le Eli siampi na na ci hi. Isaiah te khawng, Jeremiah te khawng siampi ci lo in, Jeremiah bang kumpi hi in ah, Isaiah bang kamsang lian kici hi. Nehemiah te khawng kamsang neu kici hi. Siampi a kici pen, siampi Eli in ah Pasian bia in ah Pasian adingin nakpi takin a nuntakna piak hangin, Esai le Bisai gen in tua pen Esai hong gen masa ning in ah, siampi pen Pasian nasem siampi ahi hang, a nu, amah pen a tate aman na na hilh vet lo hi. Tate hilh lo lua ahih manin, biakinn sungah, Pasian biakinn sungah hong pai, inn sungah nasem nungak a hoih pawlkhatte pen a tapate na mawhpih ci mawk e. A ut ut uh a gamta ahih manin, Pasian in ah nakpi takin ah siampi Eli tungah nakpi takin a hehsuak in ah gen hi. Samuel masa a lian 2 a neu 30 pan hong simsuk leng, na ngaisuk leu cin cian peuhmah hi ve pen. Tua ahih ciangin Israelte Pasian Topa in thu genin, nangma innkuan le na behte in keima mai-ah sungtum pusuak tawntung ding ci-in thu ka ciam hi, a ci hi. Ahi hangin ci, a siampi luahna a khang pen kizom dinga Pasian in ah siampi Eli tungah kamciam hi phot ahi ve. Ahi hangin tu-in Topa in thu in genin, tua bang hi het lo ding hi, bang hang hiam na cih leh, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh bawl ding hi, ci hi. Hih pen siampi Eli in ah Pasian a na duhdah a, a na hih loh takteh, kei hong pahtawi peuhpeuhte tungah ka thupha tungsak ning, kei hong simmawh bawlte tungah simmawhna ka pia ding hi, ci-in. Tua pen siampi Eli in ah a tate thu a hilh loh man a Pasian kammal hong gingkhia hi. Bawl ding hi. En in, nangmah in innkuan sungah, sung le na beh sungah tangval khat, tangval hat khempeuh ka suksiat hun hong tung ding a, na innkuan sungah putek a om loh hun hong tung ding hi. Na innkuan sungah putek a khiatna bang hiam cih leh, khang kidom zum na khansauna kong koih kei ding a ci hi ve. Na khansih ding uh hi, ci ngiat hi. Tunin bangzah tan pa hi hang, siampi a Pasian na sem i hangin, Pasian thu mang lo innkuan limlim, Topa na khangin pitek putek na om kei ding uh hi, ci mawk. Na khansih mang ding uh hi, ci mawk hi. Tua pen halleluiah het lo hi. Kong ci zong amen hong ci kei lai nuteh. Tua ciangin Israelte tungah ka piak daupainate khempeuh na lungkham hunin en in, na mit tawh na en ding hi. Na innkuan sungah putek om ngei nawn lo ding hi, ci ngiat hi. Tua pen siampi Eli tungah Pasian in dan a piakna hi. A hang bang, a tate in thu mang lo, thu hilh lo. Guai aw, pa khat i hiang a cing a pa kisem hi lo hi. Kicing het lopi man pa hi in, zi ken in, ta ken in, a su, a thu, a lu, Kawlte pau le a lulua pa kisuak hi. Tua men pa i hihna ahi hangin, hih pa a hih theih nadingin Pasian in ah nakpi takin pate tungah tavuan lianpi in ah, nang pen a khaici den a ka gen om man, eite pen pate pen tate dia khaici ve. I pa khat in zu nenen za teptep in, ahih kei leh a ut ut in om hen, a ut a biakinn pai, a ut kei pai lo, a ut dan in, a ut le na sem, a ut loh nin tawp ziauziau. A ut bangin sum le pai hong zangin, a ut dandan in hong om leh tua pen a suan le a khakte bang ci leh a etteh uh pen pa hi. Ahih manin a ut bangbanga om mi khat i nuntakna a tate pen khangluite in bel ei leh nah kikawi in nah kimam suang cih khat bel paunak nei ve Zomite in ah. Tua pen a tawntung hi lo, nah kikawi in nah kimam suang. A khiatna thei kua om? Mi hoih lo khat sung panin ah mi hoih khat bel piang thei hi cih pen khangluite in paunak na kinei ahi ve. A iang mi khempeuh tua ci hi ci hi lo. Khat veivei nu le pa bangmah hi het lo sung panin ta mel hoih mahmah, ahih kei leh ta pil mahmah Topan piangsak thei hi cihna hi ve khangluite paunak pen. A iang mi khempeuh hi lo hi. Tua ahih manin cing lopi mah in Topa na a sepna a tate hilh vet lo hi. Nu le pa tungah, nu pate tungah tavuan lianpi Topa in hong pia hi. Hih siampi Eli pen a ut ut in gamta in Pasian maitang zong ing mu ing a cih hangin a tate hong hilh loh takteh, biakinn sungah a ut bang a gamtat takteh Pasian in hong heh in, na khang tawntungin na siampi za na tate tungah kong tungsak ding cih thupha tung kik a, a iang Pasian in a kammal hong khel kik ziau thei hi ei guai. Pasian kammal kikhel lo hi, i ciang a kikhel hun om hi. Nang pen hun khat lai-in dawi bia kau bia mi hi a, Pasian mi hi loin biakinn a tung ngei lo mi khat pen nang khang adingin hamsiatna Topan a koihsa hi hang, na lungtang khelin Pasian lam na ngah takteh Topan na hamsiatnate thupha tawh hong laihsak thei, a khel thei Pasian hi ve aw. Khatvei tua Topa khut beng tua muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Ka thum, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo ci ven. A thu a siampi Eli pen a khang kizomin Pasian adingin a kipia hi napi in, a tate thu hong hilh lo a, siampi hihna Pasian biakna tau a a na huante a tate na lan na na mang ci ei ve. A hun lopi khawng a Pasian heh lua in, kei hong pahtawite ka pahtawi dia, kei hih dana hong simmawh bawl a, ka biakinn sung khawngah hong simmawh bawl a, hong hihte pen ken zong ka simmawh bawl hi a cihna tua hi ngiat hi. Tua ciang Pasian in bang ci, siampi Eli aw, na khangin na na en in, na suan le na khak a kipan na khang tawntungin Pitek putek khat mah zong a om kei ding hi ci-in tua thusia Pasian na na gensuk lai hi. Tunin pa ka hihna hang, nu ka i hi hi, Topa in eite nu le pa dinmun hong koih hi. Ahi nai lo teng ahi ding vive hi. I tate hoihtak kem ding hi hang. Hoihtak pattah ding hi hang, hoihtak a gel ding hi hang. Tuate tungah Topa in thupha hong pia ding hi. Biak Topa in a minthanna le pahtawina ngah ta hen. A hoih lo lam ka genna hi. Ahi zongin ah, Genesis Piancil lian 6 a neu 9 sungah Noah kimu thei hi. Piancil lian 6 a neu 9 sungah Noah pen bang ci ta, a tawntungin Pasian tawh kikhawlin kilawm ta hi ci hi. Tunin pate ni ei man gen dih hiang. Pate nang pen a tawntungin Pasian tawh a kikhawl nuntakna na hih le maw, na khangah na gui na gahte limci ding hi. Pasian tawh a kikhawl ahih manin Noah pen tuipi tung panin tembaw Topan a gen mah bangin Pasian tawh kikhawl man, Pasian thu mang ahih manin ganhing namkip tu dong ciangah i sakhi i muhte khawng, vom ngaltang saite ahi zongin na khempeuh, ganhing khempeuh i muh khempeuh pen Noah tungtawn pana suahtakna a ngah theihna pen Noah Pasian tawh a kikhawl man hi. Noah pen, amah pen Noah ci mai ni, a tate din a pa suak ei teh Noah hangin ah, Noah pen Pasian tawh kikhawl. Tunin pate e leh Pasian tawh a kikhawl nuntakna ahih nak leh i tate tui sung pan suakta ding a, i tate hell khuk sung panin suakta ding hi. I tate dah le kahna panin ong thuak zo ding a ong suakta ding a, pa hoih ong neihna hangin i tate mi lakah ong maitang ding uh hi. Halleluiah. A lina, Sawltak a lian 21 a neu 8 pan 9-na Philip mu hi hang. Philip pen Pasian nasemte sagih lak pana mihoih khat hi. Philip a kici pen Sawltak a lian 8 sung khawngah a nasepna mu hi hang. Hih pen Sawltak a lian 21-na sungah aman tapa nei loin tanu li nei ci ahi ve, Philip in. Tapa nei lo in ah tanu li nei in, eng a tanute tawh deihtakin biakinn a pai den in, mi pai kei ta le worship-na piakpih ziahziah ahih manin Lai Siangtho sung nangawn ah Philip pen a innkuan uk zo a, innkuan makaih zo, tate makaih zo a minthang ngiat hi ei. Pate tuni ni pan la ding hi hang, online pan a ngai khempeuhte. Halleluiah. Nute tungah bel kinga mah in, a hiang pate hi ei, tuni pate ni men. Philip hangin a min Sawltak sungah a tanute a min kiat kei, a hiang tanu li nei in, mihoih innkuan hoih a suah theih nadingin a pa hang na na hi hi. Ngana Jos Joshua lian 24, Joshua lian 24 a neu 14 pan 15-na. Joshua in ah, leitungah bangbang a piang zongin pa ka hih teh, kei le ka innkuanpihte in Topa na bek sem nung ci hi. I sep ding tampi tak i masuan a om zihziah hi. A hiang Joshua in aman a innkuanpihte a dingin pa hihna tawh, kei le na dang tampi tak ka sep ding om napi in, ken ka tate le ka zi ka tate Topa a ding bekin makaih ning ci-in Joshua in hong khentat hi ei guai. Khatvei tua Topa mukhut betna pungak ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Innkuan i cih pate makaihna hite hi. Kei le ka innkuanpihte na zu ne ning, kei le ka innkuanpihte na ka ut bang na om nung ci lo hi. Kei le ka innkuanpihte in Topa min, Topa na sem nung ci ngiat hi. Hih pen ettehtak pa hi Joshua pen. A tate, a zite, a zi le a tate a dingin a ettehtak Joshua hi. Tua ciangah Korintu masa lian 11 a neu 3-ah numei lutang bang ci ta, pasal ci hi. Numei lutang pen pasal ahih leh, numei lutang i pasal ahih leh, pasalten thu nei cihna hi pah hi. Pasalten thu nei lo mahmah ahih manin, i zite zong i cih bang danin a ta, a tat hun zong mah ut kei leng zong kitang thei tuan lo mah hi. Tua ahih manin numei lutang pasal hi a, pasal lutang Khazih ahih theih nadingin na lutang pen Khazih hi maw? Ahi pa na hi. Tunin pate khempeuh pen, tunin na ngaihsutna pen Khazih hi ci tu. Hih Korintu masa a lian 11 a neu 3-na Paul in na na gen hi. Pate i khuak le pate ngaihsutna maimai lo hi. Nang pen na zi i lutang hi mawk hi teh. Innkuan lutang zong pate mah hi. Zite i lutang pen Pa ahih leh pate lutang bang hi ding, Khazih ci mawk hi ei. Hampha lua hi hang i nuntakna sungah maw. Bang hiam i ngaihsut, Khazih lungtang ahih kei leh Khazih khuak a nei zo pate i hi mah hiam? Nei zo ni ci keng, a i hanciam ding kisam hi ei. Lawmte khat in pasal bel, ka pasal bel nidang, ka pasal bel ahih leh hoihsa ing, a zong kik dih leng bel tua mah tenpih van in ka pattah dan lai vang a cih dan a. Pasal khawng i zite tung tua cih ding pen kei ut peuhmah lo, ka ut loh nam peuhmah ahi ve. Tua ciang pasal i lutang bang Khazih, Khazih, numei lutang bang pasalte hi hang. Tunin pasalte i hihhihna, i pupukna pen innkuanpih teng zui hi. Sang va kah vo, sang kah vo. I tate kideihsak hi. Khat veve i neu lai i tate, i pate i bil khawng hong ek a, i pa khawng hong hih, hong suih a, bang hiam hong bet takteh na kisan i heh suaksuak e. A hiang hong sih khit tak uh teh ka pa nong hi cih manin kei hi ciang a tung hing cih khat pen kiphawk thei pan hi ei. Kei zong thu a um mang lo pian kei teh ka pan khat veve bek a ci long phih thei kai ve. Meikho gei ahin ka pan a lak kizawng lo mai ciang a den a i zawnna teng gen vang lak ni ci leng. Ka pan a bawng si khat va tuak e. Sing le ka om lai. A vun i vawsa teng muat gai tata, a vun beng puan ong em em, ong em em, uih lua e. Khua la dam ei cia ko um pilpil in thuk gei a, ong em em, ong em em in te ciang huan huan in a. Uih lo viau ka cih leh ka pa ong heh e. Ong hen bang hiam nen na dete na nek dia kibawl hi ciang a ci long phih phei e. Nu voi pa voi ci. Kei zong ka neu lai cia kap e. Pa Cin neu bangin a kel thau khong ka hi in a, ken an kam thau ka muhte ka duh ci. Ka uh tua bangte a tel bang hi nai dek lo. Ka pa na bawng go in tua thau teng sol in a tua pen bem peu pau in a lai za vut vang nang khau ten in i khen in tung ei cia khai vilvel in a. Meh kan ni cia an kam bang kan ni tak ciang a. Tawm khat nawl khat pan a at khian ong kesuk in a sik bel sung a tu in a. A nam te vong sa nam bang vong in a. Tua pen an kam te hi a huan ai cin an kam tang te kang suk in a. Tua pen lim kisa luan. Bang zen hiam cih leh tua i an kam pakte pawl pan ang piang khia. Mi pe thau khong pan a ong piang sathau te ka muh cil bang. Hihte sathau hi kente, hi kente kine thei kente a ci zen kai ve. Mu ngei vet lo ih ciang a sathau nek thau dia kituat thei lo. Sathau dia ka tuat thei, vok thau le bawng thau bek hi zen ei kei bang ka tuat maw. Tete Kawl lam pan a ci ong kipato tua nelte bang pen ci dia tuat thei lo. Ko ka pan ci khawn ci na. Tui al mahmah om e, tua tui al mahmah zat thapai a ka puan a huan pi e. Kei i mu a pan tua khap kua ta huan a tui kante sung zel, a tui kante sung zel, sung zel, a sawt tak ciang a khut pek nih cia khong phadel dan tua cian tua pen al cih taka al tua pen ci khawn kici e. Tui pana piang ci al cih taka al. Tute bek nene ka hih ciang vua. Tedim khong a pai uh cia ci ong puak uh te ka muh te lamdang san hi kente ci kai ve. Ci dia tuat thei lo ci zah dong kihi ei. I pate ong makaihnate. Ina bangbang hitaleh pate numeite i lutang pen pasal hi mawk i teh i ngaihsutna a manna i taipih ding i tate nakpi takin kisam hi. Late number 68 tang 5na pa nei lo i om khak le zong kei bang ka nu ka pa ong dampih nawn lo hi. Meigong tagahte pa hing ci hi. I Topa Jesu in tunin pa a dam pen, tunin i pahtawi pen khatna i tung Pasian hi a, a nihna leitunga i biak Pasian hi. Vaikhak nopna thu sagih nei ing. Number khatna, na pa, number khatna, na pa neu muh ngei ken. I pate neu muh ngei lo dih hiang. Paunak a lian 30 a neu 17na, a pa le a nu le pa neu muhte na vakten a sa ne ding hi ci hi. A mit uh kikhelkhiatsakin a sate vakten ne ding hi ci lel hi. Nu le pa a zahtak lo nuntakna pen leitung a sia penpen nuntakna hi ci. Bang hangin Kawlte Muslimte hih zah dong khangto hiam cih leh Pasian um lo napi in a nu le pa uh zahtak uh hi. Tamveipi gen ing, a nu le pa zin khelte ဖေမေဆီမှာ ci-in ah ka dawh kei uh ahi ve. Va ka dawh in tu ten zin kha un a nu a pan thupha pia hi. Nu le pa tung pan thupha pen nakpi takin a namtui pen hi a van. Paikhiatna le 20 a neu 12 sungah leitung na khan na sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak in. Denai Lai Siangtho simna bang ei ta. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 2. Tanute tapate aw, na nu le na pa na zahtak un. Leitungah na khan a sau theih ding na nu le na pa na zahtak un. Hih pen thukham lak panin a masa bel a kipia thukham hi ci ngiat hi. Halleluiah. Lai Siangtho lui ah zong om in, Lai Siangtho thak ah zong om hi, nu le pa zahtak nading pen. Tua ciangah musa nete in a sa nading uh hi. Paunak a lian 30 neu 17 na na en leu cin, nu le pa a simmawhte pen a mit uh tang uh kikhelkhiatsak in, musa nete in a sa ne lel ding uh hi ci zen. Pasian in ah tua pen Paunak Solomon mipil mahmah pa i atkhiat hi mawk hi. I nu i le pa, nidangin pasal khat in a pa en theih lo lua mahmah ahih manin, ka pa hanga hih cianga tung hing, hih cianga kei a sia hing cin, ka pa pen ka that nuam a cia a gen ngei khat za kai ve. Tua pa pen tu dong ciang tel lai, tu dong ciangin mi lakah a khantoh lam mu nai lo hi. I pa mawhguai dena i kigen om a man i teel thei hi lo hi. En, ka pa hi ding cia kiteel hi zenzen lo hi ei. Amau zong ta hi dan a mel hoih deuh, ahih kei leh pil deuh ding cia amau zong teel thei tuan lo hi ei. A hiang, na pa bangzah tan hai ta le na pa hi ei. Bangzah tan zu nene ta le na pa hi ei. Dam het kei ta le, hanghang ta nap tolhtolh ta le na pa hi ei. Midang pa hi thei lo hi. Tua ahih manin na pa neu muh nei ngei ken, nambat khatna tunin a kivaikhak nuam hi hang. Nambat nihna, na pa gen se ken. Paikhiatna a lian 21 neu 17 ah, pa a gensiate, a mudahte kithat ding hi leuleu hi hiam? I pate mawhguai i gensiat hang zong khiatna nei tuan lo. Khangluite na pute le lamsak kineh zo lo cin paunak na nei hi ei Zomite in. I pute khawng i va gensiat nop hang zong kineh zo tuan lo. Pute le lamsak kineh zo lo cin a paunak a kisim kha i Zolai tan li khawng bangah. A hang bang hiam cih leh i gensiat hang kizo ngei lo hi ei. Bang cih leh amau sung pana mangvak ang pai kha hi. Tua hi ciah i nu le pate, i pianna pate, i nute bangbangin hai ta le cim kei ta le gensia lo ding. Paikhiatna le 21 a neu 17 sungah nu le pa a mudahte, a gensiate kithat hi. Kithat ding hi ci. Nambat thumna, na pa it inla na pa it sawm in. Na pianna na pa it sawm in. Ci mawk ai ve. Paikhiatna le 20 a neu 12 dena ka gen om bang, leitung na khan a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak in ci. Pasian in en thu ngen ngen in a vantung thupha, leitung thupha Topa hong pia in ci-in a taktak a aman koi la koih hiam cih leh a nu le pa tungah, i nu le pa tungah na koih hi. Tua hi kei peuhmah le a nungta Pasian a bia lote khong koi lai a hau peuhmah ding. Japan-te khong e, Kawlte khong e, nak hauh lua uh ven. A nungta Pasian a theih lote koi pan thupha hong pai ding? A pai nading lampi om lo. Amau koi pan nei? Pasian in nu le pa tek tung pana thupha na koih khin ahih manin na pa na na it in. I Lai Siangtho den a i simna, leitung na khan a sau theih nading na nu le pa na na zahtak in. Lina, na pa thu mang in, Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3 den a i gen pen. Amah Topa Jesu nangawn maw, kei hong sawlpa ahi ka pianna ka pa, ka pa thu ka mang a ci mawk ahi Topa Jesu in. Jesu nangial zong Gethsemane huan a sih ding amah ut lo ahi ve. Aman bang ci ta? Pa aw, kei i ngaihsut hileh hih hai tawh kipelhsak in. Ahi zongin nangma deihna bang hi hen cin a pa thu mang hi. I pate thu mang ding hi hang. Jesu ngiat cin zong a pa thu mang hi. Halleluiah. I Topa Jesu nangawn in aman a pa thu mang hi. Ngana i pianna i pate pahtawi ding hi hang ei guai. Hoih kei ta le hoih sa lel ding hi hang ei. Melsia ta leng hoih ci veve ding hi. Amau zong a tangval lai mi na ngai veve ding hi. Kei bang lawmnun kum 70 bang, kum 70 aw liang aw. Kum 50 bang na phak hangin ah na mit hoih mahmah lai hong cici e. Tangval lai bel hoih ngel de ve tua kum 50 hong phak hi na ite hoih lai ite maw. Teci i pate pahtawi ding hi hang e. I pate hoih kei ta le tua pa nang mahmah pil ve tua pa nang mahmah thupi ve tua ci leng. Amau hong phat uh hi lel in ah ei na nuam mahmah lel e maw. I pate zong na na lungdam mahmah hi ei. A hang pen i nu le pa om kei le a piang thei ding hi lo bawk i cianga. Nu le pa sisan pan a paikhiate hi hang ei. Nu le pa it ngiatte maw a khan uh kilamdang mahmah hi ka ciam nih lo. Thupha sang uh hi ei. Thupha lianpi tak sang uh hi ei. Nu le pa i hamsiatte maw thakhat a tun pah luang. Jesu in theithek a hamsiat takteh a tua lian, a tua a hamsiat ni lian in keu a cin a keu peuhmah lo hi ei. A zingte va pai kik a veh le tua theithek na keu ci pan hi ei uai. Ni tun pah sam lo in a iang a zing a thai a tung hi ei. I nu le pate zahtak dih ni. I nu le pate pahtawi dih ni. I nu le pate thupha tungah thupha bawl dih ni. Gukna, na pa tung panin thupha ngen in. I nu le pa tungah thupha ngen dih hiang. Lai Siangtho sungah thupha ngetna tampi tak mu ni. Jacob in a pa pen kua hi ta? Isaac hi. Abraham i tapa pa Jacob in, hi lo, Isaac hi na, Isaac tapa pen Jacob hi. Jacob in a pa tung panin ah thupha na ngen hi. A u thupha na na ngen in. Thupha nong piak hun ta hi. En in kong piak ding an a mittaw a pa Isaac pen a mittaw cip ahih man khua mu nawn lo in. Meh a lim pen bawl in ah, pa aw, thupha pia in cin a pa tungah thupha a piak khit takte bang thupha pai hiam cih leh, na khang tawntungin thupha na ngah ding a, na sanggamte nang tungah tong kai ding a, cin Isaac in a tapa pa thupha a Jacob a piak khit takte ni tun pah in hau hathat pah lo hi. A upa tawh kidelhin zantai lai hi. A hiang a tun hun om hi. Tua bang hang hiam cih leh a pan thupha pia ahih manin tua i gu paisukin Abraham thupha, Isaac thupha, Isaac, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a cih theih nadingin bang hiam a thupi pen cih leh a pan thupha, a pa tungah thupha ngen a, a pa thupha na ngah kha hi ei guai. Khatvei tua Topa khut beng tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Pianna pate khong i simmawh bawl khak leh a vaisah mahmah ding dinmun ahi. Thu a i sim kei ngeingei leh ei zong kuamah nong thusim tuan peuhmah lo hi. I tattatnak mi kiban ngei lo hi. I pu Zel Thiau, Song Theu, Song Theu i tapa pa bang, a min bang hi pak hi ta. Bang Gin. Ai a, tun kho Gin. Doctor bang hi ta, aw, mangngilh vat le ka gen di. Song Theu i tapa pa. A pu Song Theu, no zong zang i di ve cin, thu kinei na. A tapa pa kapte la hawh. Hawh hi na. A zing, a mai kal tak cianga, a tapa pa pen taya tu ci di hi maw kai cianga. A pa le midang khat thu a kinei di hin. A thukhen di pen a tapa pa hi maw kai cianga. Lawmte ciah in a, inn pan a ciah in a, hoihtak kikha in a. Gunkan a tun tak cianga, a pa na Song Theu in a, a nasemte sam se, a tapa pa sam kik. Na pan vai thupi khat hong pai om in a. Hong sam kiksak cin, a bang hi dia, a den ma ci a tun khe tawh pai ngah ngah, mawtaw la tung la lo a. Cin, a pa sap hi maw kai cia, tapa bangzah ta na doctor pi lai zong a, tapa pan ka ta hi ci la lai cia, sam. Sam ci ei ve. Tua ciang a tun tak ciang a pa kia, pa bang hiam nong sap kik ei, gungal bang tung ta, khua bang ul ni la sa lua bang ci a ci leh. A pa na, hia kawmzawl tungah ka tuibuk thei hong lak sin aw a ci, ci ziau in. Tua lo a dam no om lai na ci leh, om kei ei, tua tuibuk thei la diang sawl ing ci. Doctor hi ama pek a tun hang a tai le lai cia lawm in, a tai le lai ciang a, a sawl dan a. Ama zong a pa i cia pau ngam nawn lo, pianna pa i mawk i cia zahtak lo pham. Bangzah tan pil ta leh, siam ta leh, a pa sang a pil zaw phial ahi zong, a pa nang ka ta hi teh ci ziau. Pate i thuneihna a gen nuam ken, pate i min, pate i a thupitna a gen nuam hi ngei tua pen. Halleluiah. Taktakin gen le na pate na nu na pate hanga hih cianga tung hi a ngei ua ei zong. Ei le in thu i nget sang maw i nu i pate in deihtaka thupha hong piak pen man nei zaw hi ei. Kei bang zong gen a gen hun aite hong gen kik leng. Ka zi neih ma zi la deih pian ta kaih cianga kuaman lo ngai mel lo lel haih cianga. Nitak khat la kizawng lo mai le lai cianga. Lengga tawh tui thawl khat lei inah ka nu le ka pa hai khat tua hin amau lum khin inah. Ka nun bang la ka nun a mit khua mu inah ei a beng khua za lo. Ka pan bel a mit khua mu inah ei ang ka lei tawh kiai cianga ligi phiat. Tua dan a ni uam tuakin thopuan nangawn pen a i thopuante nangawn bang pen a kiphopna nam 10 valval bang a phate hinah. Namsia bangin bu ding an lem a sak mahmah thopuante sungah kiom hinah. Tua ken hai khat tuak pia e. Pa aw nu aw dawn di vo hih. Sang gawh di ci leng la kong gawh di la nei lo, sum la nei lo. I nek i dawn di lam loite cinah ken pai inah ka pa ka nu le ka pa. Thupha hong piak ma a cinah hi lo. Hai khat tuak lengga tui hai khat tuak koih inah hih i dawn ma thupha hong pia phot ding ci. Thupha kipiasakin kei khuk din inah a thugen bang siam lo lua thunget bang i ta i pate te a aw bang liang dadat liang inah. Bang teng ngen hiam zong thei nawn keng e. A iang thupha va dawh kai ve. Tua ciangah dawnsakin khauh peuhmah se le ci-in a bilkhua savat vat dan hi. Tua thupha kipiasak. A tun ka gengen ding a tua bang khong na phawk kha man kei bang a bang cia a naupang a legawp dan hi mang ei veng aw. Mi dan a bang le a legawp dan hi tua khit takteh tun ka nute dam lai ka sungnute tungah thupha ngen inah ka sungnu zong na pehzawh mahmah na pehzawh maimai lai cinah bawng khat koih inah ka sungnu ka sungte giat thupha ngen. Ka innpite ka ute ka nu dam lai cinah bawng khat a kituak mah tua a zing ciang ka nu zong bawng khat mah gawh leuleu thupha ngen. Nungkal sawn lama pate ni hong tungta ka pa om nawn lo ciacia. Kei a dingah ka u pen Kawlpi ah ka u Sia Kap hinah. Ka unau pasal nih bek a pha in amah tun kum 65 bang pha ta in. Amah ken pate ni a ding thupha cinah ken ka dawhna cinah sum khak. Tua ciangah ya ka sungpa zong dam nawn lo cia cinah amah unau giat lak a pasal khat aite cin ka sungpa naupang khat keisa naupang zaw hiang cinah thupha dawhna ama sum khak in. Tua ciangah sanggam numei khat bek ka nei ka hihte cinah ka makpa uh zong khak hih teng thum pate ni a sum khak. Nute ni, nute ni leuleu tak cianga ka nu ka pianna ka nu dam nawn lo oite cin ka pianna ka nu tanga ka u i zi ka innpinu tua sum tua tawh ka sungnu zong dam laite cin ka sungnu zong tawh hin sanggam numei khat bekbek ka neihte cinah ka sanggamnu tawh hih teng thum nute ni a zong na khak leuleu. Pasal lam zong thum khak, numei lam zong thum khak cih dan in. Amau bang ka sanggamnute na sanggam pasal nih bek kong nei hi cin. Tukzu kong khol nuam uh cin ka ute na khol in amau na ne. Ken ngah kha ngei lo tukzu kong khol uh hang. A iang a, a ngah khak lo a duh bel hi lo in a iang a min a hong khol pong uh cih dan. Hin ka nu le ka pa, ka sungnu le ka sungpate tu ciang nong kei zong ci mai ni ei. Hong lungkim kei, hong huh zo kei bel, leitung ite hong huh kei bel lo cih cihna bel om. Kei le kei tu ta dia bel ahi ciang khop khat huh zo zong kisa lele kei bang. Mi banga tampi ka hih lo hang ka kisik loh khop nadinga maw. Tua cianga leitungah nakpi takin a manpha pen thupha kibawlna. Tua i gen om ah ban thupha kibawlna nakpi takinah na na thupi hi ei guai. A sagihna, na pa adingin thu ngetsak den in. A tawm nadinginah i nu le pate adingin thu ngetsak den ni. Thugentehna khat hong gen ninginah unau thum om ci ei ve. Unau thum om in ah, a u pen in ah, "Aw, pa, nu le pa, na inn ding hong leisak ning ei," ci-in amau khualzin tuakin a vek a thum vua senpi uh ci. A unau thum vua. A u pen pa in ah a nu le a pa omna ding taih inn khat leisak. "Lungdamte hi ngei maw Thangpu?" Ei pau bang hi leh ei mi bang Thangpu ci. A naupa in ah, "Eh, nu, no na vahsuk na vahtoh na ding uh pa, mawtaw khat hong leisak ning in," ci-in mawtaw khat leisak. A nu le a pa in, "Aw, Mangpu, lungdam ung ei, ka vahsuk ka vahtoh na ding uh mawtaw khat hong leisak ci ei," ci. A nautum pen pa in ah, "Nu le pa, no Lai Siangtho sim hat mahmah nei uh teh, miatman khat tuak hong bawlsak ning," ci-in miatman pia ci ei ve, a nautum pen pa in. A u pen pa in bang ei ta piak? Taih inn pia. A nihna pan bang pia ei ta? Mawtaw pia. A thumna a nautum pen pan bang pia? Miatman ahi ve piak. A manna kikhaih dih ven. Lungdam ei, video khawng ahi zongin, zatlan khawng ahi zongin, Lai Siangtho khawng ka sim nadingun miatman na zang nung ei bawi. Tua teng tawh man. Tua zawh kum khat khit takteh a nun laikhak kik ci. A nu le a pate laikhak kik in ah, "Thangpu aw, nong taih inn leisak lian lua ahih man puah zo kei ung." A nihna leuleu Mangpu gei-ah, "Mangpu aw, nong mawtaw leisak a transmission khong sia zel ko la hawl thei lo. Lungdam veve mah hi ve ung," ci ci. A thumna, a nautum pen i khak pen, leisak pen miatman. Tua i zatzat miatmante na hi ciangah, "Lungdam peuhmah ei, ko lai ka sim nop hun un ah miatman tawh lai na na en ziahziah thei ung ei, lungdam peuhmah ei," a ci ci del maw kai ve. Ka cihnopna, a dam sungin bang hiam i piakte pen thupi, a thupi en i nu i pate thupi sak sawm hi hang. Vai thupi a hong na lianpi sep sawmpih gawp hi hang. A hiang a kitangsak pen na nu le na pa a lungkim nading na hih kiau theih ding a thupi a ci nuam hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. A thupi lo miatman pen nak tam man lo lua, pek li pek nga man khawng hi lel ding hi ven. A hiang a nute lungkim hi. A zat nop hun sim vua, Lai Siangtho a sim nop hun sim vua kimu thei. A mit un khua mu nawn lo ahih man tua a muh zat uh ciangah a lian a kimu thei man, ama ding la vanzang peuhmah in lungdam mahmah hi ci hi. Tunin i nu le i pate pen a lungdam nading na tampi tak gen kul kei. A lungdam nading neu cik khat i gen kiau, i kammal tawh i gen kiau ahih kei leh bang hiam khat i hih kiauna hangin amaute lungdam lo lel uh hi cih pen a kigen nuam hi hang. Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tuni in i nu le i pa pen i teel hi lo a, amau zong teel masak hi lo a, ahi hang Pasian in hong piak na nu le na pa pen leitung na khan a sau theih nading, na cihtak nop nadingin, na dau a pai theih nadingin, na paipaina mite in thupha, thupi hong sak theih nadingin i nu le pate zahtak ding hi hang. I nu le pate thupi bawl ding hi hang. A dam lai nu le pa neite zahtak bawl ding hi hang cih tuni in ah hih teng a kigen nuam hi hang ei. Topa'n mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen aw.